Oke guys, welcome back to my YouTube channel. Kali ini gue mau unboxing sekaligus mau review tentang Tamiya Avante MK3 Special White Edition dengan sasis MS sasis. Gak usah lama-lama lagi, kita langsung unboxing aja Tamiya ini ya. Oke, ini unboxingnya. Ini gue beli dengan harga 2.000 di Jordan Toys BDSD. Ini alamatnya, bisa kalian langsung datang ke tokonya aja, tepatnya di Cubic Mall. Ini kita dapat dalam kotaknya dapat 4 ban ukuran medium dengan warna biru dan 4 pelet ukuran medium juga dengan warna putih. Ini sasisnya yang warna hijau dengan tipe MSL sasis. Sasis ini juga nanti bakal gua acak-acak deh jadi gimana, cuman sekarang gua mau bikin ini jadi Tamiya STB dulu. Nah, ini dinamonya dinamo Mabuchi, dinamo standar box Tamiya dengan double shaft. Ini declare Tamiyanya nggak bakal gue pasang kemungkinan, dan ini buku panduan singkat merakit Tamiya. Oke, langkah pertama kita akan potong sasis tengah ini menggunakan tang potong. Potongnya dengan rapi ya. Terus kemudian kita akan memotong bagian depan dan belakang sasisnya juga, bagian end dan tis MSL sasis. Kemudian kita potong juga ban, pelek bannya maksud gua, dan ini ban warna biru ini kita satukan dengan peleknya seperti ini. Oke, selanjutnya kita rakit dinamonya, kita pasang gear, pinion gear yang warna ungu ini ke dinamonya. Oke, informasi aja, Avante ini dia pakai gear rasio 3,5:1 yang berwarna hijau dengan spur gear yang berwarna pink. Oke, kita masukin pinion gearnya ini ke shaft dinamonya. Usahain pinion gear ini terpasang dengan sempurna agar putarannya cukup bagus. Nah, kita pasang dudukan dinamonya. Jika sudah memasang dudukan dinamonya, kita lanjutkan memasang spur gear dan ban di bagian end dan T MSL sasis ini, atau bagian nose dan tail sasis. Jadinya akan seperti ini. Oke, kemudian kita akan memasang stop kontak atau terminal di MSL sasis ini. Dan selanjutnya kita akan memasang terminal kuningan pada MSL sasis. Pastikan pemasangannya benar seperti ini. Selanjutnya kita akan pasang kantor gear yang berwarna hijau ini ke sasis bagian tengah. Pastikan sebelum memasang ini gunakan grease untuk melumasi gearnya agar putarannya tidak macet. Kemudian kita pasang dinamonya. Oke, setelah dinamo terpasang, kita pasang cover gearnya. Setelah cover gear terpasang, kita satukan antara N dan T unit ke center unit MSL sasis. Kita satukan semuanya dan pasang pengunci baterai. Kemudian kita coba nyalakan dan tes, suaranya akan seperti ini. Tadi setelah kita coba, kita pasang cover body Avante, dan inilah tampilan hasil dari unboxing Avante MK3 White Edition. Kayaknya ada yang kurang, kita jajal ke track yuk.
Oke, sampai sini dulu unboxing dan review RAM-nya Avante MK3 Special White Edition. Kalau ada saran, jangan lupa tambahkan di kolom komentar dan jangan lupa subscribe. See you.